Yeej nkawd thiaj tias, Yog wb tsis muaj nyiaj ho xav ua no los Yeej nkawd mam li muab ib qho rau wb ua ntej. Yog lawv muab wb ho muaj no los mam li ntxiv rau nkawd no ces tij laug tias tsis muaj nyiaj yuav qaib, tij laug muab kom tij laug, wb ntes tij laug ntes qaib sib ncaws na. Wb ntes tij laug. Ces kuv txawj tau khoom luaj. Qaib los 98, kim tiag tiag. Ib tug. Nyob zoo rau nej tsoom phooj ywg dua. Hmo no ces wb ob niam txiv wb npaj npaj tias wb yuav los ua wb lub tsheb plig no. Twb yog muab nyiaj sau sau yuav tsheb tas ces tsis muaj nyiaj ua tsheb plig lawm thiab ces twb xav tias tsis ua no tab sis mas niam thiab txiv nkawd ho tias kom kav tsij ua tas no mam li laib tsheb thiab, ho khwv khwv los tas no thiab ho yog thawj lub tsheb thiab ces kom kav tsij khi me ntsis xav paj rau tsheb thiab ho ua me ntsis plig ua me ntsis kev zoo siab thiab mus qhov twg los siab thiaj li kaj no na. Ces wb tseem npaj npaj thiab wb tsis muaj nyiaj ces yawm yij ho tias yog tsis muaj nyiaj ua lawm no ces yawm yij mam li muab ib qho rau wb no na yom, Yij Xyooj mam li muab ib lab rau wb no ces kab hais tias wb tau yawm yij qhov ntawd xwb na. Ces wb tseem tab tom npaj npaj, niam nkawd los ob hnub no nkawd ho mus saib nyuj pem teb thiab ces ntuj los nag ces wb hu tias kom nkawd los wb ua me ntsis plig tsheb thiab tas no ces wb yuav mus pem niam tais lawv thiab no ces wb nyuam qhuav hu xov tooj rau niam nkawd ces nkawd tseem npaj los no. Ces wb twb npaj tos na, sij hawm no yog yav yuav tsaus ntuj lawm ces ho tsis xyeej ua yav sawv ntxov ces wb los ua rau yav yuav tsaus ntuj no na yom, hnub ntuj los los nag thiab ces kuv tus niam tsev tab tom cub mov na. Nyob zoo cov phooj ywg, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no ces xav tias tsis tshuav nyiaj ces tsis ua no tab sis mas ho xav tias twb ntev ntev mam li yuav tau ib lub nyuag tsheb no ces no kuv pheej nroo nroo hais tias wb tsis ua plig tsheb no na ces wb twb ho yuav tau ib as thiv no tab sis mas wb tsis tau muaj nyiaj ces tsis tau ua thiab ib qho li ntawd. Ho ib qho ces yog wb ho, kuv ho yuav rov qab mus pem niam tais na yom, rov qab mus khwv nyiaj pem. Nyob tau ib ntus no tsis muaj nyiaj li ces xav mus xav los nyuab nyuab ces wb thiaj sib tham tias tej zaum kuv yuav rov qab mus nrog niam lawv nyob, yuav rov qab mus khwv nyiaj pem ntu puav seb puas tau me ntsis nyiaj kom tau kev tig cev tso no ces wb thiaj li yuav caij tsheb mus pem na yom. Ces yawm yij nkawd thiaj tias yog wb tsis muaj nyiaj ho xav ua no los Yij nkawd mam li muab ib qho rau wb ua ntej. Yog lawv muab wb ho muaj no los mam li ntxiv rau nkawd no ces wb thiaj li lam npaj npaj ua tau me nyuam plig me rau wb lub tsheb na. Tsis ua loj thiab twb tsis muaj nyiaj ces ua me ntsis me ntsis xwb, tsuav kom yog lub phaj plig xwb na yom. Zoo li cas no los nej ho los caum caum wb ho los saib wb thiab, seb wb yuav ua dab tsi noj ua plig rau wb lub tsheb thiab os cov phooj ywg. Tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj tam sim no niam los tsis tau los li ces wb tseem tab tom npaj cub mov tej xwb na. Npaj cub mov tej mam li hais seb cov kwv tij leej twg tuaj koom wb, twb hais cov phauj sawv daws thiab ces ib pliag seb lawv puas tuaj. Ntawd wb ua me me xwb ces wb twb tsis tau hu mus rau niam tais dab laug lawv li. Me me xwb ces deb deb thiab ces twb tsis tau hu rau niam tais lawv li na. Los muab ua kom tiav rau kom mus qhov twg los thiaj li kaj siab xwb os tsoom phooj ywg na. Nyuaj kawg li, yus muab yus tej me nyiaj qab nas sau tag mus li no mas yog rov qab ntxeem rau mas lab lab ntxeem tau li na. Ces yus sawv tom hav nyom lawm xwb ces maj mam ua, yog qhov nyuaj nyuaj thiab. Ob hnub no los ntuj los nag tsis paub mus ua tsi thiab ces tsis paub mus nrhiav nyiaj li cas li os. Es nej yuav caum wb nawb. Ces wb tseem tab tom cub mov no ces wb yuav npaj mus tab laj thiab mus yuav qaib thiab xwb na. Qaib tsis muaj ces mus yuav xwb thiab. Tsis tas los tij laug tias tsis muaj nyiaj yuav qaib, tij laug muab kom tij laug, wb ntes tij laug niag qaib sib ncaws na. Wb ntes tij laug niag qaib sib ncaws los ua no ces wb tab tom npaj mus yuav ob tug kom zoo hu plig los yog zoo saib ko taw ces ho los muab tij laug niag qaib sib ncaws ntawd tua thiab ces yuav tau li cas los peb lam noj li ntawd lam ua li ntawd na. Nej cov phooj ywg pom los nej zam txim thiab os. Hlab dej no ces mam rov qab muab cub. Cov mov no twb yuav ntawm Hmoob tab sis mas qab tsis heev cov mov no. Lam noj. Nyiam noj mov tawv. Lawv tias cov mov ntxhee ntxhee ces zoo nkauj mov. Peb tsis hu mov tawv, peb tias muab mov ntxhee. Nyiam noj ces cov tsev taig koj noj. Tsev taig ib chim koj kuj noj taig ntawd ntxuag mov ntxuag zaub mos. Sov sov thiaj qab. Cov koj puag thaum yus me yau, yus maj noj mov, cov laus cub mov tau siav lawv thiaj muab koj rau yus noj xwb. Ua cas nej cov laus nej ho noj thiab. Tau dej na. Hlab mov tag cub mov rau hauv wb mam mus tab laj yom. Tab laj seb yuav dab tsi thiab dab tsi los ua noj na. Wb tuaj txog ntawm tab laj no. Lub tab laj no yog lub tab laj muag qaib muag os na. Qaib os coob kawg, tab sis lub caij ces qaib os kim kim kawg nkaus li na. Yuav ob tug os ntej tso. Cov no yog qaib os. Ib lus cas? Ib lus 70 los? Os laus ua tus no. Tsam tawv dhau ne. Tus no ntxim tsawg lus. Tej tus zoo hauv no xwb. Tus koj tsam laus, tus koj laus. Saib tus no. Los laus tsam ib pliag ces tau ncu ntev ntev thiab. Ob tug los. Tus koj thiab tus no ntshe laus thiab. Yog ob tug, tus no yog laus thiab ua poj na. Me ntsuag laus los? Ob lus yim thiaj. Ib xees li cas no? Yuav qaib thiab ho. Qaib ib lus li cas thiab qaib? Ha? Ib lus 98. Qaib ib lus 98. Kim tiag tiag. Ib tug me me no xwb ntshe ib xees. Ib tug nkauj ib tug laus. Ua pliag yuav cov tseem laj thiaj li. Yuav cov zoo saib ko taw thiab cov me xwb. Ntshe tsam loj dhau, saib ko taw tsis zoo xwb. Li xwb mas. Qaib muab o luj tas cas tsis luag li los. Tau thiab, tas lab nyiaj ne. Yuav ob tug qaib ob tug os, tas tsib rau xees nyiaj na. Hnub no ntuj los nag ces muaj zaub muag lawm na, ntawm tab laj ces zaub ntau ntau kawg lawm. Yog me ntsis txuj lom thiab tej mus xyaw, yog me ntsis do zaub txhwb ib yam ib me ntsis mus xyaw thiab thiaj paub noj na. Tab laj Hmoob no lawv tab tom muab kho tshiab. Qaib xyov puas xyaw yuav koj? Tsis mas peb yuav xyaw tsi qaib. Yuav kuj yuav mas. Tshuaj rau qaib. Koj ib pob cas tais? Yuav ob pob los? Yuav ob pob. Hnub no mas los los nag cov no mos kawg yom. Koj yuav thiab los? Koj yuav los muag xwb thiab los yog koj? Los. Saib tsis tau txog yuav ib pob ntxiv. Koj ib pob 10 phav ces yog cov 5 phav. Laib mas. Rau cov no tsis rau zaub li los? Rau kom qab kua yom. Ub, mos ntxim qab kawg, txaus kawg. Txuj lom ne. Ua yau, o dis os. Luam ces puas dis tau noj kiag. O tseem poob thiab. Koj ho zaub tsuag. Zaub tsi? Zaub qaub los? Zaub qaub. Ntxim qab kawg yom. Ntuj los nag zaub mos kawg hnub no. 10 phav xwb yog. 10 phav ces lawv muaj ib lub 20, yog ib kim kim ua 15. Yuav tsi ntxiv? Lam, yog tsis ua ntshav ciaj kua txob ne. Tsis muaj neeg los tsis muaj nyiaj os. Tsis muaj nyiaj. Lam ces mus tsuag lig. Yuav tau qaib los ces tuaj hu kom hlob pab mus hu plig no na. Xyov hlob nyob tsev, nyob kawg yom. Hlob, hmo no ua tsheb plig no koj pab mus hu plig os. Ob tug vom li hu plig ces ib chim coj xaib ua tau tsheb ces mam li khi hlua thiab mam cheb tsheb cheb neb hu ces mam khi hlua tsheb khi hlua rau neb xwb mog. Li ntawd, txiav qhov tauj thiab los? Ntxiav ib tsob tsis muaj tauj ces ntxiav lub ntsis kaib tsib. Ib lub xwb los? Muaj tauj ntxhw ces ntxiav peb lub me ntsis tauj ntxhw los khi lub cos ces tau cheb xwb. Cia li tua, ob tug uas yuav khi nrog tsheb ntawd ntag neb ntawd ces muab vom li uas yuav hu plig xwb, vom siav ces siav ces mam ua xwb yom. Li ntawd mas ntev dhau tsis muaj nyiaj thiab ces ua ob niag os los ua kom hauj lwm tiav xwb. Hlob tias kom tuaj txiav ob tug tauj thiaj tau cheb thiab no ces wb ob txiv tub tuaj txiav na. Tub Nyas wb tuaj txiav ob tug tauj pem no, tab sis mas hlob kom txiav tauj ntxhw no tab mas tsis muaj tauj ntxhw ces lub caij no qhuav qhuav ces tsis muaj tauj ntxhw ces tuaj mus qhuav pib los nag no xwb ces txiav tu siab ntawm koj, tu siab tu loj, tuaj qhuav pib los nag no xwb ces tauj ntawm qhuav pib hlav no xwb ces cov no ces yog tauj iab xwb na. Txiav siab tsawv los lawm, txiav kiag thaj tsam koj. Ces Tub Nyas wb tuaj txiav tauj pem no. Lawv coj mus xyaw ob tug tod. Tuaj txiav tauj no, lawv ho tua qaib tua os nram tsev tod. Tau, txiav peb tug xwb, muab riam ntsaws hnab, ntsaws zoo. Wb txiav laib tauj ces wb mus thiab na. Wb tuaj txiav puag pem qaum no. Qhov no ces ntsia rau nram peb zos nram no ces pom tag nrho zos na, los yog pom tag nrho Moos Loob no yog na yom. Ib qho chaw suav yaj kawg nkaus na qhov no. Pem no kuj muaj muaj cov kwv tij mab lawv los nyob thiab. Pem no ces yog puag pem nrad toj los yog pem nrad roob pem no na. Lub caij no qhuav qhuav kawg nkaus li, ntuj pib los nag ces nplooj xyoob nplooj ntoo ntawm qhuav hlav ntsuab xwb xiab yuav zaws no. Mus. Mam na nplua na. Nce qhov koj saud. Nce puas laib? Tsis laib ces mus nrad. Muab Tub Nyas coj nrog kuv tuaj txiav tauj pem no, nyob nram tsev txhob puab ces muab coj tuaj hauj lwm pem no. Pais kiag saud. Sij hawm no ces tab tom muab cov qaib thiab cov os coj los dob kom hlob Kim tuaj, hlob Kim tuaj pab dob os thiab na, thiab tuaj aib laj tus lau qaib sib ncaws no thiab. Tus no mas loj heev tus no. Tus no ces tsis tshua txawj sib ncaws, aib laj tias tsis muaj tsi ces kom muab tus no tua thiab no ces muab niag no tua thiab. Ntawm no ces yog Phauj Seej thiab yawm yij Suav nkawd. Yawm yij Suav los nrog peb dob qaib dob os na. Yawm yij Suav mas nquag kawg na. Lawv txawj txawj dag, lawv dag tias ua vauv Hmoob mas yuav tsum los dob qaib dob os na, tes txiv noj no yawm yij Suav siv zog tas. Yawm yij tsis txawj ua tsis tau ua dua li, noj tab laj na, siv zog dob os kawg. Kom Phauj Seej pe lus nkaus peb tsis paub lus li ces yij xav nrog peb tham peb tham tsis tau li. Yij los nyob qhov rooj tag ces peb mus nyob nram qhov rooj txuas lawm, yij los ntawm qhov rooj txuas ces peb mus qhov rooj tag xwb na. Yij mus kheev tham yij no. Thawj zaug yog koj tias kom nws tsis txawj ua nws nyob nws tsis ua cas li, nej txhob dag nws ces ua rau nws ntshai tsam tsis tau ua vauv thiab. Los vauv Hmoob tsis yooj yim li na. Lawv lam tias vauv Suav tsis zoo xwb, vauv Suav mas nquag kawg thiab tus nquag. Tab sis txawj ua, nws tias muaj ntau yam nws tsis txawj ua nws tseem kawm. Nws hais li ntawd los? Ob, Hmoob khwv dhau tsam ib pliag nws tsis kam yuav, tsis kam yuav nkauj Hmoob xwb. Koj coj los dob dob os dob dob qaib ces nws tsis kam yuav koj es peb tsis lam. Peb txhom tau yuav koj ces koj ntxias li cas los koj mam ntxias koj thiab na. Tuaj ob tug os thiab ob peb tug qaib. Tsis muaj nyiaj yuav npua ces lam ua li no, lam ua kom sawv daws kaj siab xwb na. Twb xav tias tsis ua no los ob peb leeg thiaj tias kom ua no ces lam ua. No ces tab tom muab cov qaib cov os coj los dob li no na. Thiab niam tab tom hau zaub tsuag pem no. Ntuj los nag ces nkos nkos na, tsaus ntuj ces nag kuj tu me ntsis thiab. Nej muab lub koj hau zaub tsuag na. Koj me as. Qhov no yog hau zaub tsuag hau zaub qaub na, qhov no cov zaub qaub. Yij nkawd mus yuav pej xij peb haus na. Yij Suav nkawd mus yuav pej xij, yuav pej xij yuav dej. Xib xias xib xias. Khov cai khov cai. Yij tseem yuav pej xij yuav npias. Tsis muaj npias xyov muaj li. Dej qab zib rau peb haus na. Dej ntau kawg. Tau yij cov dej haus lawm, tab sis tsis muaj nyiaj mus yuav pej xij thiab ces yij Suav nkawd mus yuav los. Muab tso tub yees kom txias mus. Neb tsis yuav npias a? Tsis haus li, yuav cov koj xwb. Koj haus kab los koj mus kom ncaj kab, koj yuav mus koj haus kev los koj mus kom ncaj kev os. Tsis pub lawm os, ntaub yuav los npog ntses, tsis pub lawm, ntawv yuav los npog muag. Hnub no mas mus laj fab los mus dawb, mus roob fab mus huv. Mus laj fab los mus siav nyiaj kom tau nyiaj, mus siav kub kom tau kub, mus siav noj kom tau noj, siav no nws tsheb tau tsheb no. Hnub no mas kuv los ntawm no kuv Ntxuav lawm ntaub plom ntxuav ntawv tuag, ntxuav lawm muab sub nqaws sub ntsha ua tib si, mus rau hnub coos tsev ua tib si, mus rau hli kaw tsev kom thiab laj thiab mus pom hnub no yog tej tsheb tuav huv os, hnub no mas muab xyov huv tib si. Tsis tseev hais tias lub tsheb no mas mus lam fab los mus dawb, mus lam fab los mus roob fab ua tej os. Tseev kom hais tias mus laj fab los mus dawb, mus roob fab mus huv os, mus kub taub yuav los npog ntses, kub tawv yuav los npog. Tau tsheb ces tau siab ua kom ces ces pes. Zoo lus tas tas lawm. Xav ze. Ub, cub los nyob mus kev cuag na yom. Hnub no luag ces koj mus tom kab no kom ncaj kab tau kev. tau daim ntaj kev luag tias tsis pub kom mus qab plaub, tsis pub kom mus qab ntug, luag tias tsis pub kom mus qab tsev. Laj fab tsis pub mus ntsib tsob, mus toob fab tsis pub mus ib luag. Khi tej tsheb tej iav tej no los khi ho. Txhua. Tub ntawd nkaus xwb no, kom wb yog ob tug laus ces. Saib ko taw qaib. Koj li tus nkauj xwb. Zoo kawg li, ko taw qaib qheb kev to taug kwv noj kwv haus nce tes xwb. Nrog tas luaj sib ceg. Thauj nyuj yog nrog tas luaj sib ceg nram daj. Muaj ceem xwb xwb li. Zoo tshaj plaws li. Tus no mas nws ib nyuag zoo li no tab sis yeej tsis ua cas. Peb sab puav leej zoo ne, peb sab puav leej zoo. Koj teem teem lauj kaub hov. Nqa mus, nqa mus nram rau niam nram koj, lawv mas txhob. Saib ko taw qaib tas ces npaj rau mov ces peb noj mov xwb na. Cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm thiab cov kwv cov tij sawv daws tuaj peb leeg thiab, tuaj kev zoo siab rau wb thiab. Sawv daws kuj zoo siab thiab na. Vas haus npias, haus ces nqa koj cov pem tsev tuaj. Hnov li koj tshuav tso nyob pem tub yees na. Haus ces nqa tuaj. Lam xwb haus ib pliag mus yuav. Noj mov tsau tso, noj mov tsau mas yuav, noj mov tsau tsau mas haus. Tos tau tus noob xaum pais mas tos peb mus ua lwm pem ne. Muaj ib tug nab pes thiab thiaj nkag siab na. 不要說話的，一直坐著。有啊，真的有，有那種的，有那種。不過那種的工資還蠻高的。 Nws hais cas koj tsis pe li? 大概1000多萬吧。 Li koj mas, koj os koj los qaib os? Koj qaib los os? Qaib los. Yog li ces wb npaj mus ua pem xwb.